ngiyalizwa nje. Hayi ngangithu umthwalo kwenziwa umthwalo mntana. Umthwalo wakho kade awuboni kunjani ngapha. Kade usamtshela ngabantu ukuthi ngathi ayizwa. Into andamtshela ukuthi ngathi. Nomtshela kodwa ngiza kubengisa kufihla kuze kube nini. Ngathi uthe ngathi siyadlala. Ngitshela ngathi mina la siyadlala sonto serious. Sidlalela lapha ephethweni. Kuyadlala ephethweni. Ngamtshela ngathi siyadlala. Mashela ngizofuna ukudlalisa. Ngizofuna ukudlalisa. Mina ngamtshela ngathi siyadlala nje futhi ngamtshela Dlala iphethe ibhora yini? Phela ukudlala iphethe ibhora ikhahlelela ukuphoselana ibhora ngamtshela ukuthi uyadlala ephethe ukadlala. Phela mina ngifuna ukudlalisa. Makhalela. Angicela ukukhulumela phansi mina ngidila kwathi nomfazi. Hayi. Hey. Nomfazi. Indaba kabani? Nomfazi. Indaba kabani? Nxa nomfazi. Yini nje uthanda nomntana lo? But ngamtshela yena la kwambela ngabe careless. Ngamtshela into le uyayazi. Ngamtshela wayenza ufuthi wayenzela wathi usebenzisa something. Ngiyafuna ukungiroba. Usebenza something kuvikela uma kodwa sikuthi baba vikela la wena baba yazivikela. Ende thuba mbone hamba lo baba egonyeti. Hey. Lo driver maroli bambone hamba la lo. So mina sothwana imeli into angivuma into zonke. Ubaba wegonyeti. Azange ubona lo mgunu wena. Hayi. Hayi ngazi into ekhuluma vela isezikusebenzela. Into lezi kanti usofuna ukuthi andilibiza abantu bonke babe. Ayikho le, ayikho. Babe khona. Mina ngiyakwazi ngidala ngana kwathi sisi ngesakho ngithi. Usuvala. Sabe sibona mfana. Baba. Yebo. Alisasho ukuthi sinabantu bemzini. Yeah. Sanhlana Yebo kunjani siyaphila. siyaphila na. Baba. Yebo. Ngoba. Oh. Alright, lo ngumamu Ntatshana. Okay. Bahamba lelo kuze girlfriend kaMguni. Oh, bese phela bese mangele ngithi maybe bazobika isisu. Yazi. Oh, hayi kuhle. Mamu Ntatshana ngolokhu zeni inkosikazi. Unkosikazi. Njengoba nditshilo ukuthi laphana vele umuntu usakhamizi. Umuntu lomuzi wakhe laphana besixoxa nje lapha. Abexoxa labo nje bezama ukuthi umuntu onjani. Bachazela nami ukuthi nxa uyisakhamuzi yakuyisakhamuzi. Phela sofuna ukuthi vele hlala isakhamuzi. Hayi. So kunjena ukuthi lapha si hayi. Ngambona uNkulunkulu. Njengoba likhalelana ukuthi ngikhulume naye. Ngikho ngizakhuluma naye. Lami ngithi ndaweni ukuthi hayi ngilibonile. Then sesibona ukuthi la ndodana uza kuthatha njani from there then sesibona ukuthi siyenza njani. Oh bebe funa basize ngokuya kumgodi. Lokhu zeni ngisizophila nomguni wami ngakhe. Lo anti wakhe. Kodwa andiyabona umguni nje ayamathi umuntu onjani umuntu omngani wami. Bese besithi manje ngobabili abangini then mina ngibakhulumela umguni. Yabo. Yazi into ade ngikhalela nje. Ngicela ngicheck iphepha lami leliya. Iyebook yami ngiyilethela. Ngicheck inamba zikaMguni. Ngifuna ukuthi before behamba hle ngitatela na nkosikazi. Ngenzela ukuthi kulula lapha ngihlele ngendlela. Ngisakhumbula ukuthi walibeka. Lapha lingamanga nkosikazi wami uyachaya ezibhakeni. Manje usajwa ngba. Usithwele. Ngithwele nje ukuzithwela iyachaya. So ngicela ukusibeka. So lapho ukuthi mina ngenza izanga sizizanga. Ayasozanga. Ukuthi mina ngimdala ngingazodlala ngoba lapha amahlale. Angidlala lapha la ngingahamba mina ngizasota out. Xa nalihamba ngiyazenza sota out lapha. Ngenzela ukuthi into lezi zingabi njani. Angitholi nasomdala. Uthasisisu sakho. Angithi makusisho njalo ukuthi mina ngakuvumela ukwenza.
uthi wena ungezisilima ngaka mdala ngaka. And into esibili yena unkosikazi yakhe yabona ukuthi njengomuntu yakuzumthethe iminyaka usendleleni yokuhamba. Sisalungisa. Selizahlukana. Senza kuzwelela kuloko ukuthi kuba lisahlukana. Hayi lokho okungcono. Shela into engicela ukuthi nxa uyela lapha lifanele selihambe. Yena senza sort out kakhuluma naye. Uyayithola yini number? Mfana sadinga baba. Yeah, hayi. Exactly. Uyazi umguni lizanga. But imbafisela nda ukuthi bachate. Yabona isisifiso sami ukuthi chatandi wele white wedding. Ala mfisa kanjalo mntana. Kodwa unguniseleke labonana nathi. Hayi nasike sabona ukuthi angizange ngikhulume la nje umngane wakhe. Yikho besifike bona ukuthi sikhulumele naye. Yenza fix. Hayi thina siyabonga mntanami. Umfonele sesizezwa ngawe. Ukuthi uhamba njani. Uthena umguni. Ngiyahle ngimtshela ukuthi ibhara lapha siza offloada. Lezi chubo ziyafuneka. Ibhara siza offloada. Lesibhedlela kungaba kufuneka le mali yakhona naleyo kubhalisa. Iyafuneka umsukumise phela nkosikazi. Ungasisa phela sukumise. Hayi kulungile. Okay, angisale mntana. Umguni izono. Hayi kulungile. Usenzeni? Semithi sizakho le. Umntwana una manje bafuna wena wenzele. Umntwana phela idongo phela bathi bachajila kufanana 10,000. Sithole something. Sithole imali ehlukene. Yeah.